Mérové ou Méroïg, ou encore Mérovech, est considéré comme le deuxième roi des Francs saliens. Son existence est entourée de tant d'obscurité que certains historiens en ont fait un roi légendaire. Mérové a donné son nom à la dynastie des Mérovingiens. Les rois mérovingiens n'ont jamais contesté son existence et se glorifièrent d'appartenir à sa lignée. Le nom de Mérové peut se traduire par « fameux au combat » ou « combattant réputé ». Il proviendrait du francique mar, mer, réputation, message, évêche, bataille, combat. Dans son livre Frédégonde et Brunehaut, s'appuyant sur la chronique de Frédéguerre, Marcel Brion avance la signification « né de la mer ». Peu de documents attestent l'existence de Mérové. Grégoire de Tours, dans ses 10 livres d'histoire, lui concède une brève référence. Et en fait, le descendant possible de Clodion, le Chevelu. Une légende, relatée à une époque plus tardive, la chronique de Frédéguerre en parle au 7e siècle, entretient le doute quant à la réelle existence de Mérové. Sa mère, l'épouse du roi Clodion, déjà enceinte, fut séduite par une bête de Neptune semblable au Kinotaure, alors qu'elle se baignait dans l'océan. Un jour que la reine, femme de Clodion, se baignait dans la mer, un dieu s'unit à elle, et de cette union naquit Mérové. Enceinte une deuxième fois, les deux sangs se mélangèrent pour donner naissance à une nouvelle dynastie dont les membres étaient investis de grands pouvoirs et d'une aura de magie et de surnaturel, caractéristique des Mérovingiens. Mérové, figure fondatrice de la dynastie mérovingienne, est généralement considéré comme le fils de Clodion le Chevelu, bien que sa paternité soit entourée de doutes et de légendes. Selon une tradition rapportée par Frédéguerre, Mérové serait né d'une union entre la reine, femme de Clodion, et une créature divine, souvent décrite comme une bête de Neptune semblable au Minotaure, ce qui aurait donné naissance à un héros éponyme de la dynastie. Cette légende, probablement d'origine païenne, antérieure à la conversion des Francs au christianisme, fut probablement altérée par les chroniqueurs chrétiens pour en atténuer le caractère mythologique. Grégoire de Tours, évêque chrétien, aurait préféré l'hypothèse d'une paternité humaine, évoquant une incertitude sur la filiation de Mérové, tout en suggérant que certains pensaient qu'il descendait de Clodion. Mérové est le père de Childéric Ier, qui devint roi des Francs et le successeur de Mérové. Childéric Ier est lui-même le père de Clovis Ier, fondateur de l'empire mérovingien et premier roi franc à se convertir au christianisme. Ainsi, la descendance de Mérové s'étend à travers plusieurs générations de rois mérovingiens, dont Clotaire Ier, Childebert Ier, Thierry Ier et d'autres jusqu'à la fin de la dynastie. Des arbres généalogiques montrent que Mérové est l'ancêtre de nombreux princes mérovingiens, y compris des figures comme Dagobert Ier, Clotaire II et Childéric III. Il existe également un autre Mérové, fils de Chilpéric Ier, roi de Neustrie, né vers 550 et décédé en 577 à Thérouanne. Ce Mérové, distinct du fondateur de la dynastie, était un prince mérovingien de la seconde moitié du VIe siècle, marié à Brunio et frère de Clotaire II, Clovis II et d'autres enfants de Chilpéric Ier. Ce Mérové n'est pas lié à la lignée fondatrice, mais fait partie de la branche mérovingienne plus tardive.